Kuv yog yawg Txooj Zeb, kuv yuav los tham zaj dab neeg no rau kwv tij neej tsa sawv daws mloog thiab tej me tub me nyuam sawv daws mloog na. Zaj dab neeg no mas yog dab neeg Nplog, tab sis kuv muab pem ua lus Hmoob hais lawm na, mas muaj lo puav hais lus Nplog thiab. Mas zaj dab neeg no thaum uas teb chaws Xeev Khuam lub Xa Vam no mas lawv tseem hais hu tom qab no xwb, tab sis lub teb chaws Xeev Khuam no mas ntuj raug teb tsim, ntuj raug teb hlav, yeej txawm muaj rau lub Xeev Khuam no na ua ntej na. Mas muaj ib co neeg, cov Hmoob yog los tom Suav teb los khiav tsov khiav rog los nyob rau teb chaws Xeev. Muaj ib co Nplog yeej yog nyob ib txhis nyob lub Xeev ntawd thiab, los yog tus cov Fab Kis mas nws kuj los nyob rau lub Xeev no, nws los tswj hwm lub Xeev no los nyob kav lub Xeev no. Mas lub teb chaws no muaj ib tug hu ua Xeem Miab, mas tus Nplog hu ua Xeem Miab no mas ntse ntse na. Tus Nplog hu ua Xeem Miab no ntse tshaj plaws. Mas muaj ib tug thaj los tswj hwm lub teb chaws ntawd, Xeev ntawd, mas los ua nom ua tswv kav lub Xeev. Mas tus nom ntawd na, tus thaj Fab Kis ntawd mas nws txib pej xeem Hmoob los Nplog sawv daws ua laj ua kam. Mas cov pej xeem ces mloog lus tas huv os, ces tshuav tus phuj thaub Xeem Miab no mas nws ntse ntse na, ntse ntse ces nws tawv kom dhau, tawv kom dhau thaj Fab Kis li na. Ces thaj Fab Kis txib kom mus luaj kev los nws tawv tsis mus, hu mus ua kam los nws tawv tsis mus os, tus Xeem Miab no na. Ces nws ntse ntse ces nws tu cov kav theej, tu cov kav theej coj los hiab ua luj thij caij los yeej tau na, yeej txawj. Ces muaj ib hnub, yawg phuj thaub thaj txib kom pej xeem mus luaj kev ua no, ces yawg thaj Fab Kis tuaj hais Xeem Miab hais tias, Xeem Miab, ມື້ໜ້ານີ້ເນີ ປະຊາຊົນທຸກຄົນໄປຖາງທາງເນີ ຫົວເຂົ້າ ໄປຖາງທາງແລ້ວໄປຫົວເຮືອນໝົດເນີ Ces yawg thaj Fab Kis rov qab lawm, ces cov pej xeem Hmoob Nplog ces tsis tawv nom tawv tswv lauj, ces cov mus luaj kev tag rov los lais ngas rau yawg thaj Fab Kis tias, Thaj, ua cas peb tsis dwb tsis tawv, peb mus luaj kev tib si, ua cas Xeem Miab es koj tsis txib Xeem Miab mus luaj kev li? Es yog ua li cas Xeem Miab tsis mus luaj kev li os? No ces yawg thaj Fab Kis chim chim ces txib tib tsis tau. Yawg Xeem Hmiab mus luaj kev lauj, ces kaj ntug ces yawg Thaj tuaj hais yawg Xeem Hmiab hais tias, Xeem Hmiab, pas xuas mab, qhaib npauj pais thaam thaas no pais thaam mab, pes nyaav caub puas pais thaam thaas, pheej pais mab ne caub puas pais no pes nyaav. Ces Xeem Hmiab tau Thaj, ua, phauj Thaj, pes nyaav qhaib puas pais, caub vaj hawj qhaib vaj hawj qhaib huam khaub txhawj huam hwab, huam khaub txhawj huam hwab ne, vaub hawj huam tais thaam thaas mas txog ne, ne caub pais npeeg me, qhaib khab kaim tus neeg huam khaub neeg phab qhom neeg mab txhawj huam hwab ne, qhaib npauj ne huam hwab puas pais na, txiv Thaj. Caub npauj me, caub npauj me, huam hwab pais puas, qhaib npauj puas pais li, caub npauj pais me. Ua no ces txiv Thaj chim chim lauj, hais tsis tau Thaj, hais tsis tau Xeem Hmiab. Txiv Thaj khiav lawm tsev, khiav mus tsev ces muaj ib hnub los los nag, xoj nag cua nrov vij vij voog voog. Ces txiv Thaj txawm tuaj hais rau Xeem Hmiab tias, Xeem Hmiab, mwb nib fab kos lus phuam koj nyaij, me nab tsis nyaij na, caub pais phav hwj na. Xeem Hmiab hais tias, Cov no qhov cas pais phav. Ces Thaj Fab Kis rov qab lauj, rov qab mus tsev lawm. Tag kis kaj ntug, hmo ntawd los ib hmo nag xauv npov lauj, tag kis nyuj kaj plaws, tej kwj deg mas dej nrov vij vij voog voog, dej puv kwv nkaus kwj. Ces Thaj ntshai tsam me ntsis Xeem Hmiab puas tsis khi, tsis khi nkoj. Ces Thaj tuaj noog Xeem Hmiab tias, Xeem Hmiab, mwb khawv nib caub phav hwj vov? Xeem Hmiab tias, Phav lawm, qhaib phav, caub npauj qhaib phav ne, lawv qhaib phav lawm, pheej koos vaib li na. Txiv Thaj hais rau Xeem Hmiab, Xeem Hmiab, phuab leej npauj caub pais phav, qhaib npauj caub pais phav ne, pais phav vaib ne, mus me npauj caub pais phav vaib vov. Oi, caub ni nyas xwb es khu lab. Xeem Hmiab tau vas npau meej qhaib es khu lab, caub vau na naj theb theb, qhaib kuas yab caub dag, qhaib au khuam pais phav muab vaib los vov. Caub npauj qhaib phav pais kuas phav ua. Txiv Thaj chim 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 lauj, hais tsis tau Thaj lauj, Thaj hais tsis tau Xeem Hmiab lauj. Ces Thaj rov qab los ces Thaj chim chim ces Thaj mus ntaus hlau. Thaj mus ntaus hlau ces Thaj ntaus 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 hlau ces Xeem Hmiab nrog Thaj ntaus hlau. Ces Xeem Hmiab mus saib Thaj ntaus hlau, mus zov Thaj ntaus hlau, ntaus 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 hlau theej tag. Txiv Thaj hais rau Xeem Miab hais tias, Xeem Miab, ທ່ານໄມ້ເມືອແລ້ວ ບໍ່ຍັງແລ້ວ ເຈົ້າໄປເວົ້າໃຫ້ແມ່ທ່ານ ເອົາຖ່ານໃຫ້ເຈົ້າ ໃຫ້ເຈົ້າເອົາມາຄ່ອຍຈູດ. ໂອ້ Xeem Miab ໄປລະໄປບໍ່ Xeem Miab ໄປ mus txog tsev ces Xeem Miab mus dag rau niam me Thaj, Me Thaj, ເພາະທ່ານເວົ້າໃຫ້ຂ້ອຍມານີ້ ມາໃຫ້ເຈົ້າ ບອກໃຫ້ເຈົ້າເອົາຫີໃຫ້ຂ້ອຍຊີ້ ແລ້ວເຈົ້າເອົາຖ່ານໃຫ້ຂ້ອຍສົ່ງໄປໃຫ້ພໍ່ທ່ານກໍ ໂອ້ຍ ພໍ່ທ່ານຊິບອກບໍ່ ບໍ່ບອກບໍ່ ເມຍເພິ່ນ ເພິ່ນຊິບອກໃຫ້ໂຕມາຊີ້ເມຍເພິ່ນບໍ່ ໂອ້ຍ ບອກແທ້ກໍແມ່ທ່ານ ພໍ່ທ່ານວ່າ ຫີໃຫ້ຂ້ອຍຊີ້ໝົດນະ ຈະເກັບຖ່ານໃຫ້ຂ້ອຍເອົາໄປໃຫ້ ມີແທ້ໆ ໂອ້ ແມ່ທ່ານຈຶ່ງໄດ້ເວົ້າເປົາໂຕ Xeem Miab tsoo lawm, tsoo tas ces Xeem Miab los, le ris le tso muab theej pleev Xeem Miab niag qau tas, yawm tsuag tsuag tau theej. ແມ່ທ່ານ ຂ້ອຍເອົາໄດ້ແລ້ວ ຂ້ອຍເອົາເມືອ ເຈົ້າບໍ່ເອົາກໍຢ່າ ຂ້ອຍເອົາເມືອ ເອົາເມືອໃຫ້ທ່ານ Yawm tau theej lawm qab lawm ແມ່ທ່ານ ທ່ານtuaj pem hauv ແມ່ທ່ານ ດົນປານນີ້ເຈົ້າບໍ່ເອົາຖ່ານໃຫ້ Xeem Miab ເອົາມາໃຫ້ຂ້ອຍນະ ໂຢ ພໍ່ທ່ານ Xeem Miab ວ່າ ໃຫ້ຂ້ອຍ ໃຫ້ Xeem Miab ມາເລີຍ ຂ້ອຍເອົາຫີໃຫ້ Xeem Miab ຊີ້ວ່າຊັ້ນເດ ລະຍັງຊີ້ຢູ່ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເອົາມາລະສົ່ງນະ ບໍ່ ຕົວະ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ເວົ້າກໍ ບໍ່ບອກ ເພິ່ນບອກ Xeem Miab ຕົວະເຈົ້າຫຼອກ ວ້າຍ ມີແທ້ກໍ ນີ້ Xeem Miab ນີ້ ທ່ານຊິຂີ້ແທ້ໂລ ທ່ານລາວຂີ້ໂລ ນີ້ ທ່ານລາວກ້າຕົວະຊາວເປັດ ເຊີນຕໍ່ເຮົາ Ces tuaj mus sib hais pem ແມ່ທ່ານ los tias ຊີ້ແລ້ວ Xeem Miab ວ່າບໍ່ໄດ້ຊີ້ກໍ ແມ່ທ່ານເວົ້າລ້າແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຊີ້ ຊີ້ແທ້ Xeem Miab hle hlo Xeem Miab lub niag ris ນີ້ ຊີ້ກໍເລີຍ ຂ້ອຍຍັງດຳປິດ ນີ້ ຊີ້ຫີນີ້ ຂ້ອຍເຂົ້າເຂົ້າແລ້ວ ຄຸຍເຂົ້າແລ້ວ ຄຸຍນີ້ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ຊີ້ເນີ ຍັງໄປຕົວະຂ້ອຍເນີ ໂອ້ ນີ້ ແມ່ທ່ານລາວຂີ້ໂອ ຂີ້ແຮງໂອ ພໍ່ທ່ານລາວຂີ້ແຮງ ວ່າຈະ tus Xeem Miab yuav ntse ua luaj es yuav hais tsis tau li lawm. Tau tseg ib chim tsum, ib chim tsum ces rov qab los tsev. Phauj Thaj hais rau Xeem Miab, Xeem Miab, cov ni lav khe, khuaj ci es phav khau xav xav, wb cov mas kis nrog khuaj, khuaj npawg cov ib kis, cov mas npeej khuaj kis, cov yaj yaj, Phuab Thaj hais li ntawd lauj. Xeeb Hmiaj tom vas, Puas hwj khuaj kis koj yab. Xeeb Hmiaj tom no na. Ces Phuab Thaj chim chim ces Phuab Thaj ua tau hais rau niam Phuab Thaj, Xob khab khab, xeb xeb, tiag khab, wb phuj thaub phuj kej mas kis nam, npuaj hwj phuj Xeeb Hmiaj kis, wb Xeeb Hmiaj mas npeej lam. Niam Xeeb Hmiaj na na lawm. Niam Xeeb Hmiaj mus kiag, niam Phuab Thaj mus kiag, kiag tau nqaij lauj, nyuam puas tsav puas yam khoom nyob qab ntuj khwb no yog yam noj. Ces nrhiav txhij txhij, ua txhij txhij, nqaij qaib nqaij npua, nqaij ntses nqaij nyuj nqaij twm, ua txhij txhij nthev qe ua txhij txhij lauj. Ces Phuab Thaj thiaj mus xwb thaub kej, cov laus neeg, Nplog mas thaub kej, peb Hmoob mas yog laus neeg, mas xwb cov thaub kej laus neeg ntawd mas tuaj nrog Phuab Thaj noj phab qhaub, noj tsum mov ntawd. Ces tuaj txhij lauj, ces rau txhij txhij rau ntawd ces zaum no yuav noj tiag lauj. Xeeb Hmiaj tuaj saib saib rau rau tau zaum no yuav noj tiag lauj. Ces Xeeb Hmiaj tso sa ntws mus tom tsev, Xeeb Hmiaj ris kiag ib niag theej khiav tiaj lias pem hauv dej coj mus hliv kiag rau pem hauv dej. Ces Xeeb Hmiaj khiav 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 rov qab los txog ntua ntsa plaws rau Phuab Thaj tsev phab qhaub ntawd. Xeeb Hmiaj rov qab los tias, Ub, Thaj, thaub kej xub khun pais npeej me, nab me phi lawm, nab laim dab pib, nab laim mas laim npaum laim, eb npaum eb, pais npeej me xub khun na. No ces tag nrho kev txwj laus neeg, txiv Thaj tias, Pais, Phuab pais npeej koj cov mas kis no. Pais vais lauj, puas pais vais no, nab laim kaim pais lauj. Xeeb Hmiaj hais li ces sawv tswb tsees ces dhia lawm lauj. Dhia ces Xeeb Hmiaj zaum ntua rau ces Xeeb Hmiaj noj lauj. Xeeb Hmiaj noj ces noj qab noj tsuag los noj, noj luag noj luag, noj zoo siab noj zoo siab. Lawv saib txaus ces lawv los, lawv los hais Xeeb Hmiaj, Xeeb Hmiaj, xus nej tuaj thiab, Thaj kuv Thaj, cov pais ib nyib xwb, huam nab hab no, nab laim mas no, ua, khuab tsis pais nyib mas, khuab pais him hab mas vos cov mej Thaj vos cov mej phi lawm, khuab npeej kuv mus mej Thaj na, khuab cov mas npau xus cauj na. Xeeb Hmiaj tias, Ne, luag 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 rau Phuab Thaj. Ces Xeeb Hmiaj tias, Phuab Thaj, caub vas, caub tsis mis phas khaub xeb, caub tsis eb thaub kej, mas kis khuaib npeej, khuaib yaj, khuaib kis, khuaib kis muaj lawm, khuaib kis kuaj lawm, txhua caug ni laib kiag nws lam, khuaib di cawv thiab. Kis li as, cov kis li as, ua kis li ne, me thaj, tsis muaj kis as, kis em lawm. Noj tau lauj. Ces ua thaj chim chim lauj, zaum no chim chim ces tsis paub ua li cas li lauj. Yuav tua los tua tsis tau, tua tsam ho npog txim thiab, ces tua tsis tau. Niam thaj thiab pog thaj khwv tswv yim muab xeem meej los taum loo ces ob niam txiv khwv tswv yim muab xeem meej los ua tau ib phav khaub, hu xeem meej tuaj. Hu xeem meej tuaj ces ntxias xeem meej hais tias, Xeem meej, koj ib tug mas ntse tshaj, yog ib tug paj xus ntse tshaj cov caub nais nom tswv, tiam sis kuv xav yuav koj lub tswv yim, koj tus neeg ntse yuav koj lub tswv yim. Phav khaub no mas yog kuv teej noj, thov koj qhia koj lub tswv yim ntse rau kuv, koj paub txij twg qhia txij ntawd rau kuv, es kuv phav khaub no kuv ua hav tuab koj qhov no xwb. Ua, kuv tsis paub dab tsi koj lam hais as. Koj phav khaub no tsam yog koj lom kuv ne. Pog Thaj tias, Tsis yog kuv lom, kuv twb nrog koj noj ne, ob leeg noj ne. Koj tuag kuv kuj tuag thiab, kuv niam lom, kuv xav paub koj cov tswv yim xwb na. Li los ces qhia los, qhia tias kuv tsis paub dab tsi na. Kuv ces paub muab cov kav theej no coj los ua hiab lug thij caij khiav xwb, ho paub lwm yam mas kuv tsis paub li na. Yog koj xav paub qhov ntawd los kuv qhia koj los mas. Ces thiaj li mus sawv mus muab ua tau ib lub lug thij rau Pog Thaj thiab. Ces Xeem Miab thiaj li sawv muab lub lug thij coj los hle, hle qhia Pog Thaj hais tias, lub lug thij muab cov kav theej no coj los ua mas ua li no li no li no na. Qhov no yog ua qhov no, qhov no yog ua qhov no. Ces kuv qhia koj li no xwb, ces kuv tsis paub lwm yam lawm na. Kuv qhia tsis tau, ces koj ua ib tsus mov rau kuv noj los kuv tsuas qhia tau li no rau koj xwb. Tau lawm ces noj los. Ces Xeem Miab tsis ntsia thaum Xeem Miab mus hle lub lug thij ntawd lawm, ces ntshe Pog Thaj twb tso tshuaj rau Xeem Miab tais zaub lawm. Noj ces ob leeg noj, nyias noj nyias tais ces noj tag ces ua cas Xeem Miab mloog Xeem Miab ib ce, ceev ceev os, ib ce ntshaw ntshaw ceev ceev. Xeem Meej txawm sawv tsees khiav mus tom tsev. Xeem Meej txawm mus tham rau niam Xeem Meej, Ub, me Xeem Meej, qhov thwj, pab kiv qhov thwj, phob thaj npwam qhov liab, liam ni na qhov tsis tais na. Me Xeem Meej, qhov tais no me tsaub nyog xwb hoob nyog xwb haij qhov na. Xoom xav hmwb ko yaj, dias nteeb xoom dias ko tas, noob muab ko yaj. Thab vaj qhov tais no me tsaub pab au tus me ntam nywj no na. Sawv huam qhov na. Tuag ces poj niam thiaj mus ntes tau ib niag mus doos rau lub plhaub taub, tso Xeem Meej taub hau, muab paum kauv zoo zoo Xeem Meej. Ces tau ob hnub, Xeem Meej tuag tau ob hnub, cas tsis pom Xeem Meej tawm lauj. Ces phuab thaj tiv tas, ua cas pheej tsis pom Xeem Meej tawm os. Ces phuab thaj thiaj li tuaj noog niam Xeem Meej, Me Xeem Meej, pais nyaab npis Xeem Meej lawm, Xeem Meej pais nyaab. Me Xeem Meej tau, phuab thaj, phuab thaj, Xeem Meej pes khaib, Xeem Meej nov, Xeem Meej mus thaaj lub. Phuab thaj rov qab lawm, rov qab lawm hnub thib ob, rov tuaj noog dua. Me Xeem Meej npus hib lub, nyob nov yus, qhov tsis pais npeej na, pais los. Mus ces tes diaj Xeem Meej ko taw, Xeem Meej, Xeem Meej, lub lawm me, xoom heej li na. Ces tso ces niag mus doos pem taub hau ua li loo li loo. Niag mloog tsis khav ces niag tias Xeem Meej hais lus, Xeem Meej tsis tau tuag. Ces rov mus tsev ces ua cas txog rau hnub thib peb ntawd, Xeem Meej tsis sawv li thiab. Phuab thaj tej rov qab tuaj tsa dua, ces tuaj txog ces tuaj cev tes diaj Xeem Meej ko taw, Xeem Meej, xoom heej lawm lub me, tsis pais ib viaj ko. Mus doos ua li loo li loo. Ces Xeem Meej rov lawm, phuab thaj rov qab los. Zaum no ob zaug lawm, phuab thaj rov qab. Phuab thaj mus hais rau niam thaj, Me thaj, npwam Xeem Meej, Xeem Meej npuas tais tau. Pais wb Xeem Meej nyob toj yus ne, wb wb yus ne, npuas tais. Coj pais au kaij khaum tau na, kaij duab tau na, mas au yam xwb lub, tus no tsis tais puas tais os? Peb nyob Xeem Meej puas tais na? Niam phuab thaj thiaj li mus ntes tus lau qaib dawb los txog, ces ob niam txiv muab tshuaj rau, ruam ncauj muab tshuaj rau noj. Noj tag ces muab tso, tso ces tus lau qaib khiav lauj. khiav ntau vaj voog rau ub rau no rau ub rau no puv lub vaj ntawd. Ces muaj ob peb tsob tsawb nyob puag tim ntug. Ces tus lau qaib tu siav nrho, tus lau qaib nplas nkag plaws rau tsob tsawb, ces tshuav tus ko twb tawm. Yog ua cas Thaj nyob rawv ntawm qhov rooj ntsia, cua tuaj, tus ko twb co co. Tsis tuag as. Zaum zaum ntsia ntsia cas cua tuaj ces tus ko twb co co ntxuaj ntxuaj, tsis tuag. Hais rau niam Thaj, niam Thaj, qaij npuas tais los, pem nrog hav maij npuas di los, au mas nuj neej mas kuv tsis loo npwj lub, mus loo lais no loo nuj nuj npwj no, pem no tus qaij npuas tais, xwm miab npuas tais ne, tus qaij kuj npuas tais ne, daib xoom xam mws ne xwm miab npuas tais ne. Niam me Thaj thiaj li mus muab qhov tshuaj los, los txog ces pog Thaj thiaj muab sim me ntsis, muab ua kua muab sim me ntsis nqos, ua cas ib pliag ua cas xeem pog Thaj no ib ce mas qhov muag daj pis voj, ib ce mas tshee pis nag. Ces pog Thaj txawm hais rau niam Thaj, Thaj mas, ces qhov tais me loo npwj na, tus qaij na na, qhov kees khwv vas tsis tais pob me Thaj. Peeb npuaj nuag, qhov no nuv, khwv vas qhov npuas di yus na. Ces me Thaj thiaj mus kho chaw, muab pog Thaj coj pw. Pw ces pog Thaj tuag lawm lauj. Pog Thaj tuag lawm ces me Thaj thiaj mus saib niam qaib no, niam qaib twb tuag thav tas, niam qaib twb tsw tsw. Me Thaj thiaj li quaj laus lawm tim niam qaib los, los nyiav, nyiav pog Thaj ces me Xeem Miab thiaj li hais niam pog Thaj, Phim Nyas, cov hais hais hoo hoo li pem lawm. Pog Thaj tais li, pog Thaj tais li ne. Nyiav lauj, pog Thaj nyiav pog Thaj ces me Thaj, me Xeem Miab mam nyiav Xeem Miab. Ces ob leeg tuag tas lawm zaum no. Pog Thaj los tuag, me Xeem Miab, Xeem Miab los tuag, ob leeg tuag tib si. Ob leeg tuag tag ces tau ib xyoos, tau ib xyoos ces me Thaj khaus khaus pim ces me Thaj txawm hais tias yog me Thaj lub pim kub kub li, ces hu teb hu chaw tuaj ntxuaj, tuaj ntxuaj me Thaj lub pim kom txias. Tuaj ntxuaj los teb chaws tuaj ntxuaj los Tsis yuav poj niam tuaj ntxuaj li, yuav cov txiv neej tuaj ntxuaj li. Ces ntxuaj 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 tau ob xyoo, tim nkaus xyoo thib peb ces me thaj txawm hais rau teb chaws hais tias, Nawb, ob xyoo lawm nawb, phob thaj tsis sawv li nawb, phob thaj tuag lawm tiag tiag tsis sawv li lawm. Ces xyoo no tau mus xyoo peb no ces nws tuaj ntxuaj na, ntxuaj txog tus kawg ces, tus kawg ces muab tua mus nyob rau phob thaj qhov chaw, mus tas phob thaj qhov chaw kom phob thaj lub na, phob thaj sawv na. Txog thaum ntawd ces teb chaws thiaj hais tias, Yog li mas tus twg tus tsis xum nyoog tuag, nyias muab nyias poj niam tas li li, tuaj poj niam me tub me nyuam yuav txom nyem lauj. Nrhiav cov tub ntsuag mus cia tus tuaj tom qab, niam me thaj muab tua lawm los yog nws yog me nyuam ntsuag ces tsis muaj khaub khua ces kav liam. Sawv daws sib txeeb mus ntxuaj ne pog thaj nws lub pim lauj. Ntxuaj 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 puv xyoo nkaus, txog rau niag me nyuam ntsuag txom txom nyem tsis muaj niam muaj txiv, khaub khaub hlab, tsis muaj noj muaj haus. Ces ntxuaj ntxuaj tag ces tas tseeb, nab lawm nab yuav tuag, nws yuav muab yus tua mus nyob phuab thaj qhov chaw, yog qhab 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 tais pais tas phuab thaj, phuab thaj lub xib xab xib npab neeb leb xab tais kuj yaj xab, muab ua ib teg tso tuag los tsev hais li no. Ces khwv li no, cia li muab niag me thaj ntawd txias, niag tub ntsuag ntawd muab niag me thaj ntawd txias tag nrho ces niag me thaj ntawd txawm tias, Ob, lub lawm, phuab thaj lub lawm, phuab thaj lub lawm. Tas lauj. Cia li txhais kiag li ko yog muab tso. Dab neeg, zaj dab neeg no kuv hais los tso tseg li no. Zaj dab neeg no mas yog dab neeg Nplog, Nplog hais, Nplog hais, kuv kawm tau xwb. Kuv muab coj los pe ua ib nrab lus Hmoob los yog ib nrab lus Nplog na. Mas kuv hais li no rau niam txiv yej tsoom pej xeem me tub me nyuam sawv daws lam mloog na, lam mloog ua kev lom zem xwb, kom tus twg tau mloog lawm los hais li no rau sawv daws, sawv daws lam mloog es kom noj qab nyob zoo, kom sawv daws nyob txwj nyob laus, kom muaj ntsej muaj muag nyob nawb. Kuv hais li no rau zej tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, me tub me nyuam sawv daws kom tom ntej no kom tsis muaj txiaj xeeb txiaj laj txiaj xeeb txiaj nkeeg dab tsi. Lus ces tas li no na. Kuv yog yawg Txooj Zeb, kuv yuav los